Хаҥалас улууһугар Тыгын дойдутугар Куллатыга айылҕа дьикти оҥоһугун таас дьахтары чинчийэн көрүүгэ уонна түмэлгэ киллэриигэ Дьокуускайтан учуонайдар, Покровскайтан кыраайы үөрэтээччилэр кытыннылар. Салгыы биһиги Хаҥаластааҕы корреспондеммыт. Куллатыга сылаас чүмпү күн буолла. Маннык таастарга былыр-былыргыттан омуктар бары үҥэр сүктэр таастара буолар. Туох баар айанньыт, чинчийээччи көмүс таас дьахтары көрдүүллэр да була иликтэр. Кини көстөр дьүһүнэ даҕаны хайдах туора дьикти. Бу маннык таастарга былыр омуктар бары үҥэр-сүктэр таастара буолуохтаах. Онон кини сааһа гинэ быһаарыллыан наада. Ол быһаарылыннаҕына оттон бу музейга биир сүрүн экспонат буолуон сөп диэн бу биһи бары кэллибит. Куллатыны биһиги улахан учуонайбыт Гаврил Васильевич Ксенофонтов арыйбыта. Академик Никита Гаврилович Соломонов 1994 сыллаахтан экспедиция тэрийбитэ. Эллайада диэн оҕолор экспедициялэрэ бу диэки өрүү сылдьаллар. Оҕолор манна кэлэннэр археологияны булбакка тугунан биологияны дьарыктана сылдьаннар бу тааһы тоҕуһун сыллар ортолорун диэки булбуттара. Уонна эмиэ мөккүөр буолбута, киһи оҥорбута дуу, суохтуу диэн. Оттон кэлин кэлэн көрөн бараммыт бу айылҕа бэйэтин оҥоһуута диэн. Ол гынан барантан туохха айылҕа манна оҥорбута кэрэхсэбиллээх. Былыр маннык таастары буллахтарына, хайаан да суолта биэрэн үҥэллэр-сүктэллэр. Быдан дьыллааҕы матриархат саҕана маннык таас дьахталларга сүгүрүйэллэр эбит. Оттон билигин бу көрдөххө кини песчаник ыла таһаҕалыыта оттон тастыйбыт кумах уонна айылҕа бэйэтэ чочуйан оҥорбут. Ону только этээри гынабын, оттон бу дьүһүнэ бэрт дьикти. Били Сибииргэ, киин Сибииргэ көстөр, Оруу Сибииргэ, Киин Азияҕа көстөр балбаалга майгынныыр. Били каменная баба диэн ааттыылларын курдук. Гынан барар бэйэтэ кырдьык бу айылҕа дьиктитэ буолар. Бу булумньу Хаҥаластарга айылҕа бэйэтэ чочуйан оҥорбут дьикти бэлэҕинэн сыаналанар. Уонна Гаврил Васильевич Костунуонтов аатынан түмэлгэ дьоһун суолталаах экспонатынан буолуоҕа. Уйбаан Уйгуурап, Александр Ярков, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа.